Kirisimasi, ou te manatua pea lava oe. Manatua pea oe i lenei Kirisimasi. E ui ina faigata ua misia o ou foliga, ua tatagase ai nei lou fatu, oi au e tafia vaai atu. Atonu e iai se aso e tali ai o lau tatalo, manatua pea oe i lenei Kirisimasi. E ui ina faigata e le vaaia o lau ataata, ua tatagase ai nei lou fatu, oi au e tafia vaai atu. Ae atonu e iai se aso e tali ai o lau tatalo, manatua pea oe lau pele i lou loto e, e maligi loa i mata le manamea, se i fai mai se tala, tafia fusi atu ma opo mai oe, e malie ai lou loto e lenei Kirisimasi, ou te manatua pea lava oe. Taimi o aso fiafia, le aso fanau o Iesu le Mesia, le taunuuga lea o galuega, iu ma le manuia. A o le au faatali pea, pe sau afea le manamea. Atonu e iai se aso e tali ai o lau tatalo, manatua pea oe le manamea i lou loto e, e maligi loa i mata le manamea, se i fai mai se tala, tafia opo atu ma fusi mai oe, e malie ai lou loto e lenei Kirisimasi, ou te manatua pea lava oe. Lenei Kirisimasi, ou te manatua pea lava oe. Lenei Kirisimasi, ou te manatua ai pea lava. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo tele i lo tatou atunuu. Se ua faamalo le soifua ma le lagi e mama. Manatu maualuga le polokalame lenei afiafi o lo o tumau pea le aoina o le masina i lo tatou atunuu. A o tatou faatalitali ma faitau aso ai i nai toe aso o lo o totoe, ona tatou taunuu loa lea i le Kerisimasi o lenei tausaga. Manatu sa manuia foi ou faiva alofilima sa e fitaituga i ai i lenei aso. Pea foi le tafa o le lalolagi sa e agai ai i le faatonuina o lou valaauina, aua le sailiga manuia mo aiga ma le tausiga lava o aiga. Malo le tau, malo foi le tauatai, malo foi le onosai, e le o se mea faigofie. Lenei foi vaega o le polokalame, ou te faatalofa atu ma le agaga faaaloalo tele i le tapuaiga mau a tama ma tina matutua o le atunuu. Faia pea le faiva o le tapuaia o faiva alofilima o tama fanau a le atunuu o lo o salalau ma tala faaauto i so o se tafa o le lalolagi e faatonuina lo latou valaauina. A tatou feiloai, e tatou te faatalofa, tatou lulu aao, ma aumai la outou faafetai, aumai foi la outou tuualalo, ma aumai talosaga o lo o talosia ai pea le tapenaga a lenei polokalame e le ma faagaloina. Ia manatu manuia outou. Faia foi le tafa o le lalolagi o lo o e taumulimuli mai ai lenei auaunaga, ou te faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lenei afiafi. ET Live lenei, ua amata foi ona ou vaai, ua toatele mo matou ai nei i Niu Sila lea ou te talanoa atu ai, ua amata foi ona ou vaai, o lea ua amata ona fotuai mai le toatele o le atunuu mai Samoa e tafafao ma malolo mai i Aukilani nei po o Niu Sila nei foi, po o fea le tafa o Niu Sila o i ai, po o Wellington, Christchurch, po o fea lava. A o le toatele o tatou pe a tatou feiloai, o la outou tala mai ia te au, ua outou malaga mai ua fia maua sina mapu. O se mea lelei tele. E faalologo ota taliga pe a outou saunoa mai, ua malaga mai e omai e tafafao ma se i maua sina mapu. A pe e talofa e. E talofa e. Manu a o maua le avanoa e malaga mai ai ma le toalua ma le fanau se i tafafao ma se i maua sina mapu mai le tele o le mau mea e tutupu i i ma o i lo tatou atunuu. Ae pei e manaia le omai e tafafao mai, tuu i le lalolagi lea sa ola ai i le 4 i le 5 tausaga talu ai, ae omai tau ai ina tafao, se i mapu ea. O lata tatalo, ia aoga le malaga mai fafo mai o le atunuu mo se tafaoga pe vaiaso pe 5 vaiaso. O lau tatalo, ia avea o se vaimalu, ma ia avea o se avanoa e toe mau fetuunai, ma ia avea foi o se avanoa se i mapuea, se i tauaina mapuea, se i vasaʻi ai le tele o mea o lo o lugalalo ai lo tatou atunuu. Totonu o aiga, totonu o nuu, soifuaga faipea i lo tatou atunuu, e le mafai ona tatou alo ai. A ua ou iloa foi, ua amata ona pāpā tutui vaalele o le alu atu ia matou i Niu Sila nei, agai i lo tatou atunuu pele i Samoa. O nisi, ua vae seuga e le i feiloai ma aiga, talu mai lava ona tapunipuni le lalolagi. A, i le pe a ma le 3 tausaga talu ai, ua maua la, ua maua la le avanoa lea e tatala ai loa ma malaga ma le aiga atoa, tau ina feiloai. Ma se i asi le toeaina ma le loomatua, o le uso ma le tuafafine, pe asi le fanau, auā ua vaeseuga e le i mafai ona faatinoina. Afai ua taunuu le faigamalaga i Samoa, malo le malaga manuia. Malaga ma le faaeteete. Ua silafia foi o le tatou atunuu, o le mea e masani ai, O le vaitau lenei, o le vaitau o timuga ma afā i lo tatou atunuu ma le Pasefika atoa. A tapena le malaga, tapena ma lou mautinoa o la e te tapenapena ina ne i gapa se mea i le faaiuga o le tausaga, a o la sa e malaga tapenapena. Ese mai ai lena manuia malologa ma tafaoga ma evaevaga a le tatou atunuu i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ua ka fia eva foi lava Kerisimasi ma le tausaga, o le a ta age lava le kimasi o lenei lava e lauga atu. O au ua ou tau mafaufau, pei e tatau ona uma le tatou ET Live i le Aso Toonai nei. Ua ta fia mapu ea. A o nei a ou galala i lou fia mapu ea. Ka fia mapu ea faapena. But nah, I'm just kidding. Salo le tatou polokalame mulimuli mo le Kerisimasi o le vaiaso o le Kerisimasi. O le aso Faraile tonu a. E aso Toonai loa, aso Sa ai loa ia le Kerisimasi lenei tausaga. Anyway, tatou polokalame i le afiafi lenei. Ua fai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga a le atunuu. Ua faaleaogaina ai le tagi sa faatuina e le sa avea ma faletua o le, o le sa avea ma Faamasino Sili a le atunuu, le afioga ia Iliganoa Daphne Sapolu. O lo o tuuaia ai le tuafafine o le sa avea ma ona alii, le afioga ia Tiavaasue Patu Falefatu Sapolu. O le tuuaiga, e sese le saini pe na fosi le saini a lona toalua i le faiga o le uili. A o le uili, ua uma ona faamatala e le Afioga i Liganoa i le autusitala i le tasi le tala na lomia i le nusipepa o le Talamua, o le taimi ona ou oo lea i ai. O le tala ia a lona toalua ia ia, a o soifua le afioga ia Patu. E leai se uili. O mea uma, o mea uma e tusa ma le lipoti lea na tusia, o ia lea. Ae ua faateia ina ua ai o le taimi o le falelausiga ae musumusu atu le tuafafine lea tuuaina ua na fosi le saini. O lo o i ai le mavaega tausi. Se faa-Samoa laka mai o le mea lea o le uili. Ah, mavaega tausi faaletulafono. O le gagana faaneionapo o le uili, a o le atoaga tonu lava lena, o le mavaega tausi faaletulafono. O le sola, lea na fai ai loa le faaiuga o le Faamasinoga Maualuga a le atunuu i le mataupu lenei. O se taimi la ona tatou o lea i le taunuuga ua oo i ai le faaiuga a le Faamasinoga i le mataupu lenei. And plus, o a mai se mea ua sau, a o lona auiliiliga, o le manaia ia o le talatalaga a lana afioga i le Faamasino Sili i le mataupu lenei. Ona o le le lava o le taimi, o le a le mafai ai ona ou auiliili atu, a o le polokalame i le Aso Toonai, o la ua i aao o le susuga i le Papalii le faaiuga lenei. O lana lea bread and butter. O faiva alofilima ia o le susuga i le Papalii Na te faamalamalama ma o le a auiliili le tali auiliili a le Faamasinoga pe na faafefea ona taunuu i le iuga lea i le polokalame i le Aso Toonai. A o le afiafi lenei, tau ai ina ou faamatogi. O le a le mea na tupu? O le a le iuga ua i ai? O le a la le mea lea o le a soo? Na o le auivi lena o le au agai atu ai i le afiafi lenei. A o lona auiliiliga o le mataupu atoa, fai loa le kalalavea foi lele, ki mai la lau lau i le taeao o le Aso Toonai i le ta o le 7 i le taeao. Ae tomua i le polokalame i le afiafi lenei, ua faamavae le faigamalo a Samoa ma ona tagata i le Afioga i le sui usufono o Vaimauga Nu.3, le Afioga ia Tapunuu Niko Lee Hang. Sauniga aloaia faale-Malo sa fai le latou malumaluina i Apia. Ae ua ou oto mai e le o le sauniga atoa, a ua ou oto mai na o sina vaega o le saunoaga a le Afioga i le Sui Palemia o lo o avea ma taitai i le taimi lenei ona o lo o toesea le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ae lelei ona usi mai le maimoa ma le silasila. O se vaega lenei o le lauga a le Malo e pei ona sa saunia e le Afioga i le Sui Palemia o le Malo Tutoatasi o le tatou atunuu, le Afioga ia Tuala Ponifasio. Usi mai le maimoa ma le silasila. Eetai pea i mauga o ao ma le atufolasa paia sauoo mamalu o lenei sauniga mamalu. I le susu o lau susuga i le Taitai o le sauniga, Reverend Inu Amosa, faapea le paia o ositaulaga ua tatou poto i lenei taeao. Afio lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Afio le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua. Afifio Minisita o le Kapeneta faapea ma Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Vasega o Faamasinoga. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Fono Aoao Faitulafono o Samoa. Susu lau Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, our former Prime Minister. Afifio le paia o aiga paolo ma gafa na sausausema, uo ma e masani, aemaise le susu mai o le faletua ia Doris ma le nofo a alo. O ituaso faapenei, na agi faasulu ai le tala na momoli mai, ma tutulu ai le toa o Tavita ma faapea ane, Mauga o Kilepoa e, aua ne i toe i ai se ua, pe toe toto ifo se sau ia te oe, ae tautino le solo a le tupu faamasino tonu, e sili le aso e oti ai, nai lo le aso na fanau ai. Aua o i latou uma e momoe ia Iesu Keriso, e ui ina oti, ae soifua pea. Ua mumutu vanu ma ala o le la, talofa ua ifo le toega o le malama ia Sinave ma Ulumotootua, ua to ai le timu, tafea le tauofe, ua pau le masina, ua gase toto foi le la. Ua lagia ai le afioaga o Usoalii ma laua matua, ae usu le fono ia Atoa ma Fuaupolu, le Faletolu ma le Vaigalepa. O le lagi lava lea aua le taupaau faasisina, susu Papalii ma Toa, ma le faautaga ia Mago Muluasiufanua. A ua pogisa Tiafau, o le malae o le faautugatagi a Samoa, aua ua tuua le Malo e le Afioga i le sui mamalu o le Fono Aoao Faitulafono o le Malo Tutoatasi o Samoa, le fetalaiga ia Tapunuu Paliitele Niko Lee Hang. E lasi laau o le vao, ailoga laau anagata, e anoano fetu o le lagi, ailoga fetu taiala ma fetu faatonufolau. O le ala lea o le tulai atu i lenei taeao e fai ai au ma sui o le Tamaitai Palemia faapea le Kapeneta, ou te faaleoina se molimau o le tatou Malo i le soifua auauna o le Afioga i le sui usufono o le itumalo faapalota o Vaimauga 3. O faamaumauga o le soifuaga galue o le Afioga ia Tapunuu i lo tatou Malo, sa muai avea ma tausitusi po o le accountant i le Faalapotopotoga o Insure a le Malo seia oo atu i le tausaga e 1990. Ona tofia lea e avea ma pule lagolago i le vaega e faafoeina tupe po o le Financial Controller mai le tausaga e 1990 agai atu i le tausaga 1997. O le tausaga 1977 seia oo atu i le tausaga 2000, na tofia ai Tapunuu e avea ma Public Trustee po o le Tausi Mavaega a Samoa mo le Ofisa o Tausi Mavaega. O Tapunuu o se tamalii aoaoina lelei ma sa ia umia faailoga maualuluga mai le Iunivesite o Waikato i Niu Sila ma le Iunivesite a New England i Ausetalia. Na ulufale Tapunuu i le Palemene i le Paeaiga Lona 13 i le tausaga 2001, e auala i se palota laitiiti. O ia sa avea ma sui o le au palota taitoatasi i lona suafa o Niko Lee Hang. Na filifilia ai i lea lava Paeaiga e avea ma Minisita Lagolago o le Faamasinoga seia oo atu i le tausaga e 2004. Ona toe fetuunai ai lea o tofiga ma avea ai ma Minisita Lagolago o Tupe Maua seia oo atu i le tausaga e 2006. Na toe pale mai Tapunuu i le faiga palota o le 2006 i le Paeaiga Lona 14 a le Palemene, ma filifilia ai e avea ma Minisita o Tupe. O le Paeaiga Lona 15 i le 2011, na toe filifilia ai foi Tapunuu o le sui mo le au palota taitoatasi i lona suafa o Papaliitele Niko Lee Hang, ma tofia ai e avea ma Taitaifono o le Komiti o Tupe a le Palemene. O le 2016 ina ua suia nofoa mo palota taitoatasi, na tulai mai ai Papalii Niko Lee Hang o le sui o le Paeaiga Lona 16 mo Nuu Tu Taulaga i Sasae. Sa tofia ai e avea ma Minisita o Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele a le tatou Malo. E tuumalo nei le Afioga i le sui usufono o avea ma sui o le Komiti o Tupe i le Paeaiga Lona 17 lenei a le Palemene. O le saunoaga faataupou a Tapunuu i le Maota Fono o le Palemene i le aso 17 Ianuari 2002, na ia faaigoaina ai o se lauga e vavae ai foe, o se faafiafiaga umi o lo o faaauau. O lana saunoaga lea e atagia ai nisi vaega taua e faamatalaina ai le Afioga ia Tapunuu ma lona soifua galue. O Tapunuu o le tagata loto maualalo, laufofoga fiafia ma tausafia. Na te silafia pe a fausala lona finagalo, ma e ave e vave foi ona ia faamalulu. O Tapunuu foi o se tamalii lototele, ma e finau malosi pe a fuafua atu i faamaumauga o ana saunoaga i le Palemene ma ana galuega ma suesuega sa ia faamaite na afua ai nisi o faaiuga tetele a le Malo i tausaga ua mavae. O lana uluai faafetai lava i le Palemene na ave i le Atua i le filifilia lea o ia e tauala mai i lona itumalo e avea ma faipule o le Maota Fono a Samoa. Na tulai mai e fai ma sui o le au palota taitoatasi o e papaaao i talafatai o Apia ma nuu tuaoi. Sa matauina lona finauina o mataupu tau le atinae o pisinisi ma fefaatauaiga ma le siitia o le tomai moomia e tagata faigaluega. O lona faatoa tulai mai i le Palemene, na ia talosagaina ai nisi o vaega ua faataunuuina nei mo tagata palota taitoatasi, lea e aofia ai le tuuina atu o nisi o fanua o le Malo i Tafaigata mo nisi o i latou sa alaala ma papaaao i Sogi. Faapea foi le faatuina o le sui o le Malo ma le sui tamaitai mo Elise Fou. Tuuina atu o le suavai mama mo Aele, Aleisa ma isi afioaga o lona itumalo. O lana saunoaga lava lea na ia fesiligia ai pe aisea ua le resitala uma ai tagata ua atoa le 21 tausaga ma ua agavaa e palota. O lea fesili na faatupu manatu i teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota mo i latou ua atoa le 21 o tausaga. E anoanoai Tulafono a le Palemene sa lotolotoi ai i Tapunuu. E le gē foi e faaali lona finagalo e tusa lava pe le ogatasi ma ni faatatauga a le toatele. I ona tofiga faa-Minisita, sa tauaveina e Tapunuu nisi o Matagaluega tupito ma taua a le tatou Malo. Sa gafa ma le lufilufiina o le tamaoaiga ina ua avea ia ma Minisita o Tupe ma Galuega Tetele a le Malo ina ua tofia e avea ma Minisita o Galuega. O le tamaoaiga o le malosiaga lea o so o se atunuu, aua e faalagolago i ai ana atinae ma le soifua lelei o tagata uma. Ou te taofi sa matua faaaoga lelei e le Afioga i le sui usufono ona tomai faatausitusi ma suetusi e faasoasoa ai lo tatou tamaoaiga i lena vaitau. O galuega tetele e pei o le fausia o le malae vaalele i Faleolo, faaleleia o uafu faava o le Malo ma vaa e femalagaai ai le atunuu, faaooina atu ai o le suavai mama ma le eletise i aiga o le atunuu, auala galulue, apovai ma alalaupapa i le atunuu, o nisi ia o galuega iloga sa taimua ai le Afioga ia Tapunuu a o avea ma Minisita o Galuega i le Paeaiga talu ai. E tele isi galuega o lo o faamauina, aemaise lona tali atu i manaoga e ao tovaa mai ai le atunuu mo se fesoasoani i lea aso ma lea aso. E tuumalo nei le sui usufono ua 21 tausaga o avea ma sui usufono o le Palemene. O lona uiga, o se tasi lea o toe ulutaia o le Palemene. Ua lava foi lona tomai ma lona silafia i galuega faa-Palemene ma galuega faa-Minisita. Ina ua siisii le tai i se tasi o mataupu talu ai nei i le Palemene, ma se tasi foi o afioga i Minisita, na faaiu lava le saunoaga a Tapunuu e faapea, O a ta galuega lelei, tau ia ina ia ta mitamita ai ma omiomi i lalo, ina ne i le maua ai se viiga o le Atua. O se tamalii na ia amanaia le va lelei o sui usufono o le Palemene ma le mamalu o le felafolafoaiga a le Maota, ae sa ta'i lana silasila ia sili le viiga o le Atua i lana tautua mo Samoa. O lea o lo o silafia e le Susuga ia Pastor Inu Male Ekalesia, o Tapunuu sa tautua mo le Atua ma faaaoga lelei ana taleni e auauna ai i le galuega a le Atua. Le paia o Aiga Paolo ma Gafa, le faletua ma le nofo a alo, e le itiiti le faafetai o le tatou Malo i la outou lupe faalele, le tofa ia Tapunuu. Faafetai le tapuai, faamalo le fai tatalo a o feagai le Afioga i le sui usufono ma ona tiute faale-Malo. O la outou taulaga lava lea ma le tautua mo si o tatou atunuu. E tele fatia ma fita o luitau o galuega sa feagai ai ma Tapunuu, a o tofiga a le Atua e faaee atu i le ua tatau i ai, ina ia galueaiina ma le faamaoni, lea ua maea ana galuega, ua tautala aso ma e manatua pea. Amuia oe Tapunuu, ua tuta lou sa folau ma ua taula i matagofie. Malo faafetai mo au galuega ma lau tautua mo Samoa. Foi ia le agaga i le Atua, seia oo i se aso o le toe tu mai lea o e ua oti. O le toe upu a le Malo, ia faamafanafanaina le paia o aiga, le faletua ma le nofoaalo, lau susuga i le faafeagaiga ma le Ekalesia faapea le tatou Malo, ia tatou maua pea le filemu, ina ua tatou mautinoa o le lagi o lo tatou nuu moni, o lo o faatali mai ai lo tatou Faaola, o Iesu Keriso lava lea. Ia manuia tele le toe sauniga o le Afioga i le Alii Faipule. Soifua. Le Afioga i le Sui Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa, le Afioga ia Tuala Iosefo Ponifasio, fai ma fofoga taumolimoli o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma le Malo o Samoa, faatofa i le sauniga faale-Malo e faamavae atu ai le Afioga i le sui usufono, le Afioga ia Tapunuu po o le Susuga i le Papalitele Niko Lee Hang, lea sa nofoia le nofoa o le itumalo faapalota o Vaimauga 3. Tulaga masani i sauniga faapenei, ia, o le fanua maliu, a o le i tuuina ane lona sa i lona oliolisaga tumau, ia ona tapena lea o le tagavai a le atunuu, lea sa molimauina sa tauaaoina atu e le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, le Afioga i le Susuga i le Papalitele Lio Taeu Musupai, i le tina ma le fanau loto faavauvau e pine ai le tautua a lenei tamalii o le atunuu i ona tomai ma ona faiva alofilima sa auauna ma tautua ai ia Samoa ma ona tagata. Ia, tafimala le faigamalaga, aemaise foi le agaga o le Atua i le tina ia Doris ma le aiga faavauvau. Faapena foi faamafanafana le agaga o le Atua i le mamalu i le itumalo. A o fai la le tatou malologa, se i faaemo atu la le mea lea, foi mai loa, tatou uo loa lea lau uili po o lau mavaega tausi. Tele le lesona i le mea lea e tupu i le mea lea. O le a le auiliili tele, aua leaga o lea ua fai le faaiuga. Ae o le a le fesili tatou te fesili ai tatou i nei mea o mavaega tausi faaletulafono po o le uili? O le a lou malamalamaaga i lea mea? Pe a uma le mea lea. Manatua o le aso le aso o le aso Gafua lea na amata lou pese atu ai i mitiafu leaga lea ua toe saili mai e le atunuu ia te au mitiafu o le mitiafu Samoa ia, mitiafu atoa Samoa ma mitiafu fou ua lomia lomiga fou. A o lo o saili mitiafu mai le toatele o le tatou atunuu. Lea la na ou pese atu ai i le aso Gafua ma ou tau atu ai ia te oe le nofoaga o lea ua maua ai a tatou mitiafu ia. Ioe. Tusi i lalo le tuatusi lea, 28D Lambie Drive i Manukau. 28D Lambie Drive i Manukau. E le na o le pau na o mitiafu pei ona e silasila mai i luga o le tatou screen i le taimi lenei. Ah, o isi na mitiafu fou. A la foi e maua mitiafu a le Toa Samoa ma le ipu ti a le Toa Samoa. La foi ua koe maua ipu ti a le ET Live coffee mugs. Ah, la foi ua toe maua ipu ti na. Because o lou te iloa, e i ai nisi ua malaga mai nei i le tatou atunuu mai Samoa, na fesili mai ia te au i mea ia, o i tonu lava la e te alu i ai, mau le tuatusi. Oh, let me, hang on a minute. Let me quickly type the kuakusi. 28D Lambie Drive, Manukau. Yeah. Let me do that. Here it is. Kuakusi lena 28D Lambie Drive, Manukau. O le tuatusi lena. Don't ring. Don't ring. Aua e te vili. Leaga e vili aku, o la e pisi uma le aufaigaluega i le faiga o le mitiafu. Na amata lou pese mai le aso Gafua, la lana tumu. Also, yesterday and today. A o le tala mai le ofisa, e le e limiki le stock. They are not printing anymore. Whatever it's there, it's there. They can't print anymore. Yeah. O lea foi sa tali atu i le aso Gafua le manaoga o i latou o lo o i fafo o Niu Sila e fia oka ni a latou mitiafu. You know the best thing for you to do? Like I said, there is no guarantee e taunuu atu ou mitiafu ae le i ka Kerisimasi. Na, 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 na. E leai sau vaalele o i ai. Ah, e le i uma ona totogi lau aitalafu a lau vaalele. E leai sau vaalele o i ai e momoli atu ai le mitiafu ia oe po o Ausetalia po o fea lava. The best thing for you to do is get somebody, a family member i New Zealand, fa i nei Aukilani, whakau le mitiafu. Mangongi mai le whala i'a sole. O le mako whale e ali, o le mako ofisa e ali o whaisa whala i'a. Anyway. Ai se so ai ngeni Aukilani, sau i le ofisa lena, toatusi lea le ofisa, ngā ua koe alu aku, 28 Lambie Drive, Manukau, faatau le mitiafu ona send atu lea ia outou. But tatou ia malaga mai Samoa ua leva ona talosaga mai. You wanna buy some? O le faleoloa tonu lava lena na e maua ma le tatou iputi lena a le Toa Samoa. Maua ai ma le iputi a le ET Live. $30 mitiafu, a o tatou iputi e na o le tai $20. Ia. E leai se mea foi lea o le valaau taofi ni mitiafu se fia. No, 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 no. E le o se faleoloa taofi le faleoloa. No. Na. E le o se fale, e le o se kamupani taofi. O le faleoloa, na e alu atu lava i lou mitiafu, faatau au iputi, totogi, tala ou aao. Ah, e le o tele se stock o totoe, ae vave vave i ai. Ioe. Like I said, aua e te vili i ai, leai ma se tali telefoni o faigaluega i le taimi faigaluega. Aisea, leaga la e pisi foi le tali telefoni i le gaugauina o mitiafu a nisi o le tatou atunuu o le agai atu. So o le mea lena, ia manino, faatau sau mitiafu e manatua ai. Ia ma le tatou toa Samoa le la tatou o Samoa. Wouldn't that be nice ke alu atu Samoa, avatu lou ipi toe foi, a la ua avatu mitiafu a le toa Samoa. Good gifts for Christmas mo tatou uma lava. Ma ipu tina o le toa Samoa. Fai mai o la foi e maua ipu o le o le Merry Christmas. La foi e maua ipu Kirisimasi, e le o ni ipu foi lele World Cup. Ka mai ia laiti ia ngā e pia ia le Merry Christmas. A ea Merry Christmas. No, Barbara, nah, they don't deliver. Sorry, dear. I'm sorry, they don't deliver. Pay and pick up at the venue. Faamolemole lava. Lelei. I think that's it. Mitiafu na, ma tātou ipu na, tātou tuatusi, koe alu aku, one more time. 28 D, Lambie Drive, e foga falelua le fale, e ke laalaa la i luga o le skepu. E ke laalaa i luga o le skepu. O le skepu, e na o le lima skepu e kauloa i ai. Ua e le lifi, ua le ola le lifi. Ioe, ua ala ona le ola le lifi, po ua Koviti ea le lifi. But faatau so mitiafu, agai ai taeao, ta le 9 i le taeao, ia ona agai lea i ina e faatau ni o mitiafu ia ma ni tina te fai meaalofa. That good Christmas presents, eh? Nice. Yeah. Malo, faafetai. O le tulaga lena, tatou mitiafu na ma le faleoloa na o lo o tapena mai tatou. Brisbane, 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 Brisbane. I'm talking to you, the audience in Brisbane. Le mamalu o le tatou atunuu o lo o i Brisbane, toe 3 lava aso. Toe 3 lava aso, tatou gapa loa. Tatou fiafia lena o le Kerisimasi. Faatau sou pepa, faleoloa na ua i luga o le tatou poster, igoa o faleoloa e faatau ai tatou pepa. E le o faatauina e le Komiti, o la e maua i faleoloa na ia le pepa e $30, $30 le pepa ulufale. E i ai la ma le sapa e faatau i le po lena. Maimoa le faili. A le fai lau kapenga ko fai ngai ko mai mai commercial pupuu ngai o ka mai numbers. Kākou fiafia ma kākou pōpō ai i lena afiafi. Now, Brisbane, se i fai atu lava lau tala lea faamolemole Brisbane. Ua talanoa mai le Komiti ua ofo mai lo latou taimi latou te faamaopoopoina lo tatou faamoemoe lea. Tui, faamolemole fai age i le kākou atunuu i Brisbane. E o lea ua kulikuli ʻāpū mākou fai mai po o ni mea ea a le FAST supporters po o le HRPP supporters. Leaga o le tala Brisbane, o le Komiti lea, o lea ua fifiloi. Ua matua aveese lava pulou faapaki ae o mai e militino faatasi tatou te tapena faatasi. So o le fesili la lea e manu mai i le toatele o tatou i Brisbane po o ni mea a supporters a le FAST, po o ni mea a le supporters a le HRPP, po o ni mea a le supporters a le Liberal, po o le National, po o le International, po o le a lava. I'm sorry Brisbane, e le o se paki, e le o se Kerisimasi faapaki. Yep. Ka aveese mea ngā faapaki, ae o mai kākou fiafia i le Kerisimasi. Yes. E le o se fua pe o se tagavai e se paki le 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 i le mea lea. O le fua le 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 i le mea lea. O le you and me are one. Ioe. Christmas and Jesus is the reason. Full stop. E le toe i ai lava ma se isi lava mea i le po lea. Ua ou manao e fai atu lau tala lena Brisbane leaga lea ua augani mai le Komiti ia fai sau tala ina ia faamanino le mea lea leaga o le toatele ua latou tulituli ʻāpū le Komiti po o ni mea faapati. And I never said in the beginning o se mea faapati. No. Na le toatolu lava kakagaliaka. Papalii, Kui, ia ma le tamaitai lena ia Alii. Fai lona sao i le po lena. Pau lava lena. Ma le tatou faaili la lena. Pau lava lena. Leai ma se mea kaupaki o le i le po lena. Ae omai tatou fiafia. Faapasi ngā mea. Fast forward pasi. Tatou fiafia. O lea ua siampingi le Toa Samoa. Ia. Toe 3 aso faatau ticket. Ia ona tatou feiloai ai lea i le afiafi lena. Okay. Now, I also want to say, leaga pau lava lea o le faamanuiaga na sese mai le tatou polokalame i le afiafi lenei. E sau foi le faamanuiaga, ae le atoa le mea lava lenei na fai atu ai kele. Ai, na ou iloaina foi au le o le mea lea o le sau o le mea ae le atoatoa, a ou te le iloa po o le a lona faaupuga e faaatoatoa ai. Anyway, I tried my best. O le tamaitai e suafa ia Iliganoa Maluveta Cherish Liki. Ou te le iloa po o fea le aoga. But o ona faailoga ia, first in geography, best effort in physics level 2, academic achiever in level 2, best effort in level 2, the subject is Samoan. Oh, ka, ole, ua i kele ngei achievement ua iai. Ioe. Lea e tatala le avanoa. Ke ua e faapea ua leva ona send mai le aka ma le faailoga o lou alo e le avatua. Let me tell you this. E iloa po o oe le isi tagata lea e mafua ai le mea lea ou te fai atu ai. Ah, o le a le mea lea ou te fai atu ai? O le mea foi lele o le ua sau atoa le lisi o faailoga. Ah, sau atoa le isi faailoga. Ai le iloa au po o ai le igoa. Le iloa le aoga. Pe sau foi le igoa. Ai le iloa po o le a le aoga. Ioe. Pe sau foi le aoga. A ou te le iloa po o ai le tagata le seni. So, pe ona ou vaai atu, you know, aua e te naunau tele ta mai le tala o le faamasinoga. Ae, e lona suafa, o le aoga, o a mea ia na ausia. Ah, manino a faigofie, a faigofie. Ah, o lo o tatala pea le avanoa, I think by Friday this week. Ia ua tapuni loa foi ma le avanoa mo tatou. Ah. Ae malo, outou uma na maua faailoga i laugatogi a aoga uma lava ua faagasolo, po o Samoa, po o Niu Sila, po o Ausetalia, po o Hawaii, Amerika, po o fea lava. Momoli atu faamanuiaga a le polokalame a le AT Live. I salute you. Malo le tauatai, malo le tau, malo le finau. E ua tauia le tautiga ma le talosaga a le tamā ma le tinā i le taimi na aoga ai. Se mea lelei, tau lelei. Yeah? Okay, now, tatou oo i le mataupu lea na ou fai atu ai. O le tagi a le afioga ia Eleganoa Daphne Sapolu e faasaga i le tuafafine o le afioga ia Patu Tiavaasue Falefatu Sapolu ma le saini ua manatu le na tagi ua fosi ona fai e le tuafafine o le sa avea ma ona alii. Faatasi ai ma le finauga o se tasi o lo o avea, o lo o lavea i le mavaega tausi lenei, ua manatu le o lo o tagi, e le tatau ona i ai i totonu o le mavaega tausi lenei. Mai le amataga, o le tala lea na ou taua, na lomia e le nusipepa o le Talamua i le masina o Oketopa i le tausaga lenei i le aso 25. E lelei ona onosai mai le tatou atunuu, se i ou tago e faitau atu le tala, leaga o le tala e faa-Peretania, ona tatou oo mai o le tala lea. I think o le tala lea lea e taaofai ai le amataga, ah, ona faagasolo mai ai lea o le suesuega seia tau mai i le faaiuga lea na fai ananei. O le a ou faitau atu la le tala lena na lomia e le nusipepa, na lipoti uma ai le ana le tagi, le mafuaaga ua fai ai le tagi, ma le e agai i ai le tagi. Faagasolo ai loa le suesuega a le Faamasinoga, o le aso na faia ai le iuga a le Faamasinoga Sili i le mataupu lenei. Faatatau i mataupu ia na taua i le tala lea. I'm gonna try and read the story. It's very, very simple. This was published by the Talamua Media, dated on the 25th of October 2022. The claim by Ilinganoa Daphne Sapolu that her late husband, Patu Tiavasue Falefatu Sapolu, will was forged by his sister and nephew. Ilinganoa's affidavit was read out in court on that day, the 24th of October, and she claimed that her husband never left the will. She only found out about the will after her husband's funeral, when her sister-in-law, Afioga Lumanavao Katalaina Sapolu, informed her of the purported will, which would be deposited with the public trust. Nga ke le iloa se, se wili. Ka iloa inge ua musumusu aku le tuafafine o Tiavasue, e Afioga Lumanavao, ola i ai le wili. Lea o le a ave i le ofisa o le tausi mavaega. She said when she was informed of the alleged will, she was shocked. Ua kei ina ua faamatala atu e le Afioga o Lumanavao le wili lea. She said she did not think much about it, as her mind was elsewhere, especially that she just buried her husband. However, a few days later, she texted her sister-in-law and asked her not to deposit the will with the public trust, but for them to meet, which she claimed never happened. Elinganoa was married to Patu for 28 years, and according to her, their relationship was intimate and based on trust. And she would have known if her husband had left a will, according to Elinganoa. He told me that there was no will and that he would entrust all his assets to me. She accused Luamanuvao of forging her late husband's signature on the will and her nephew, Makasapolu, as an accessory to the forgery. Elinganoa claimed that she is well familiar with her late husband's signature, and that was not his signature on the will. Beneficiaries of the will. E fai mai Elinganoa i le lomiga lea a le Talamua. Ga ke iloa lelei lava le saini a Logali. O le saini lea i luga o le uili, lea e taua e Luamanuvao, e le o le saini lea a lona toalua, lea ua na tuuaia ai nei le afioga a Luamanuvao, o ia na fosiina le saini a lona toalua i le uili lea. O ai la la i le penefiti? O ai la la e le au penefiti i le uili? According to the will, the beneficiaries were Elinganoa, Patu's nephew named Makasapolu, and Patu's 3 biological children and an employee. Elinganoa said Patu's biological children all reside in New Zealand. As for Maka, Elinganoa questioned why he was a beneficiary, as Patu always treated him like a brother and not as a son. Elinganoa's affidavit also detailed Patu's several illnesses, which presiding Chief Justice Psatu Simativa Perez removed from her affidavit, as there would be a medical expert called to testify on that. The parties to the hearing are Elinganoa Sapolu, represented by Su'a Leone Mailo, the public trustee Luamanuvao Katalaina, and Maka Sapolu Johnny, represented by Shane Wolf and Unasa Uni Sapolu. O le uili la le pisai. Tusa ai ma le lipoti lea. Ai le le uili. O le faletua le afioga ia Elinganoa. Le ana le tagi. O le nephew o lona alii ua maliu e tusa ai ma le faamatalaga Elinganoa, Maka Sapolu. Ma le whanau a le ua maliu, o lo o nofo uma i inei i Niu Sila. O le iuga la lea ua aumai e le Faamasinoga Maualuga ananei i le mataupu lenei, o le saini lea i luga o le uili, e le o se saini na faamalosia. O le saini e le afioga ia Patu Tiavasue Falefatu Sapolu. Uma. O lona uiga o le a faaauau mea uma e tusa ona saini ma malie i ai le e ana le uili. I need to walk a very fine line here. Ona o se faleaoga le mea lea mo tatou uma i le mea nei o uili po o mavaega tausi faaletulafono. O le fesili tele, o le mea o le mavaega tausi Is it really a personal thing? Is it? I don't know. Because o le faleaoga tele mo tātou uma faatupu manatu. Tolu o faaipoipo i le 28 tausaga. But o lea e taua e lea na tagi. O le malumau lava lea a lona alii ia te ia. O a mea o i ai, o ia lea. Le a le lagi e le Atua i le soifua. But e tuufesili ai lou mafaufau mo tatou uma. O mea nei o mo mea o o uili o ai e patino i ai? O ai e faia le faaiuga o le mea lea o le uili? O i latou ua fai aiga. Do you discuss this with your wife or with your husband? I don't know. Faapena foi latou e le i faia ni aiga. A o se ua manatu, afai o la e tulaga lelei, o ai e see i ai le mea lea pe a oo i le taimi? Valaau le Atua i le soifua. Ou te le o manino i le taimi lenei pe ono toe apili e le na tagi le faaiuga lenei i le faamasinoga. But one thing for sure i le mataupu lenei, le ata lea ua ou tilotilo i le mataupu lenei, o le uili po o le vavaega tausi faaletulafono, it's yours. It is your condition and you write it. O le mavaega tausi, o le mea e patino iā oe, e tusi e oe ona aiaiga, tusi e oe suafa o i latou e agai i le uili, ae tusi lava e oe. Tusa la ua talanoa atu a la ua e tilotilo, a la ua tilotilo mai lou toalua ia oe a. Are you? Na, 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 e le uiga, e le uiga na lau tala, e le uiga na lau tala, but I mean, you know, something e tatou te mafaufau loloto ma i ai. I le mea faapenei. E le o sau le uga o le faamasinoga i lea mataupu. Something that you need to think about it. Ananei ua tea le tolu ananei le aoauli. Ai ua maua mai le iuga and then o valaau loa i le isi au uo loa ia e masani ona talatalanoa i mea ia. Ma faasoa ai loa le iuga ua mai e le faamasinoga. Ona ou fesili lea i le, i le, i lau uo loa ia lea. O le mea lea o le mavaega tausi faaletulafono po o lau uili. O ai e, o ai e, o ai e faia le iuga o le mea lea? A o le tali a lau uo loia lea. Afai o se mavaega a oe Tui, e pule oe Tui. Afai o se mavaega a Seve, e pule oe Seve. Au fai atu lea, faapefea la tagata ua fai aiga ma mea faapena. O ai e ka? Ae fai mai le tali a lau loia lea, afai o oe ana le mavaega, e pule foi oe. E mafai ona tatou fetilotilo faapea, hei, o le a le fasipepa lea ou te faalogo le But really, it is. O le mea e patino ia i tatou taitoatasi. O le auiliiliina o le case lenei ma le faamasinoga lenei, o le a auiliili le tatou polokalame i le Aso Toonai. Pe na faafefea ona taunuu, leaga lea ua ou faitau atu nei i le le ruling atoa lea na sau, e le i lava se taimi ou te faitau, na ona ou oto mai lava i moemoe i le mataupu lenei. A o lau faitau atu, vavevave lava lau faitau. Manaia o le folasaga a le Afioga i le Faamasino Sili ma le taunuuga ua oo i ai le mataupu. Lea e i ai le vaega o le, o le, o le suesuega a le Faamasinoga. Sa fai ai, sa saunoa ai le Afioga i le Faamasino Sili i le ana le tagi, ona o lona tulaga o ia o le Taitaifono a Judiciary Committee. Sa fesili ai le Faamasino Sili i le ana le tagi, pe i ai se mea e ono faalavelaveina ai lona saofai o ia, o ia o lo o faafoeina le mataupu lenei. Masalo o tau agai le tala a foi lenei a le Afioga i le Faamasino Sili i le mea foi lele, you know, le mafutaga faafaamasino, the relationship between the judges and another judge. Ina ne i te i pēnā lana fesili le Faamasino Maualuga faapenei i le ana le tagi ina ne i te i ua i ai se mea e lapelapea ai le faaiuga e ono tilotilo i ai le na tagi. Sa fesili i ai i le Afioga i le Faamasino Sili i le na tagi, pe i ai se mea e ono lapelapea ai le tatau ona ia faaauauina lona fofogaina o le mataupu lenei i le tilotilo a le na tagi. Sa fautuaina lea na tagi lana loia ma saunoa ai lana loia, e leai se mea e afaina ai. Lau Afioga i le Faamasino Sili, faaauau e oe le mataupu. Manaia ia o le folasaga. O le auiliiliga la o le mea lena, ma le auivi atoa le mea, ma le taunuuga i le faaiuga fai nei, o le a agai ai le polokalame i le Aso Toonai. A o le tatou polokalame lena nei afiafi. Malo le maimoa mai o le tatou atunuu. Manatu sa manui, sa manino maimoaga a le tatou atunuu i le folasaga ua faataatia atu e le tatou polokalame i lenei afiafi. Ae tatou toe feiloai i le aso Faraile i le afiafi. Ia, ona taualuga ai loa lea o le tatou polokalame i le Aso Toonai, po o a isi mea ia e tapena mai i lenei vaiaso. Manatua, o le fono a le atunuu e usu i le aso 20, lona uiga o le aso 2 o le vaiaso a sau. That's another issue. O le fesili tele, tatou mafaufau atu ai nei se i tau i le aso e usu ai le fono. E, e nofoia la e faipule ia e toatolu na faamavae mai nofoa o latou itumalo, na faamavae mai i le Vaega Faaupufai, nofoa o latou itumalo i le Palemene. E toe nofoia e faipule ia e toatolu nofoa o le Palemene i le aso lea o le a usu ai le Fono a Samoa, a o lea ua faamavae mai mai i Vaega Faaupufai. Kali la le mea lena i le vaiaso lea pe a usu le fono a le atunuu. A o le ET Live lena mo lenei afiafi. Talo soifua, tatou toe feiloai i le soifua maua i le malagi mai le aso Faraile o le vaiaso nei. Tui lenei alofa mo oe, look after yourself. Faasoifua ia.